Herzlichen Willkommen zu einer neuen Ausgabe unserer wöchentlichen Sendung. Bienvenue à une nouvelle émission de notre émission hebdomadaire, Die Bibel in 30 Minuten. la Bible en 30 minutes. Schön, dass du dabei bist. Nous sommes heureux que tu sois là. Wie ihr wisst oder wie du weißt, beschäftigen wir uns gerade mit dem Thema des Erfolgs im christlichen Leben. Et comme tu le sais, nous discutons à présent à propos du thème avoir du succès dans la vie chrétienne. Wir haben gesagt, Menschen wollen erfolgreich sein. Nous avons dit que les gens veulent avoir du succès. Und das sehen wir überall da draußen. Et nous le voyons partout là dehors. Es gibt Coachings hier, Coachings da. Il y a des coachings à gauche et des coachings à droite. Menschen versuchen eine Methodik hier, eine andere Methodik da. Les gens essayent une méthodique par-ci, une autre méthodique par-là. Warum? Pourquoi? Weil sie erfolgreich sein wollen. Parce qu'ils veulent avoir du succès. Menschen zahlen den Preis. Les gens paient le prix. Sie geben sich Mühe. Ils se donnent la peine. Sie verzichten an vieles. Ils renoncent à beaucoup de choses. Warum? Pourquoi? Erfolgreich zu sein. Pour avoir du succès. Aber für uns als Christen ist der Erfolg im christlichen Wandel das Wichtigste. Mais pour nous en tant que chrétiens, le succès dans la marche chrétienne est ce qui est le plus important. Warum? Pourquoi? Es geht darum, das Leben zu führen, das Gott für uns vorbereitet hatte. Il s'agit de mener la vie que Dieu a préparée pour nous dans l'avance. Es geht darum, die Pläne, die Gott vorausgesehen hat oder vorausgeschrieben hat, auszuleben. Il s'agit de vivre les plans que Dieu a conçus à l'avance pour nous. Was hatte Paulus gesagt? Qu'a dit Paul? Im Philipperbrief, Kapitel 3, Dans Philippiens au chapitre 3, Vers 12 bis 14, sagt er Folgendes. des versets 12 à 14, il dit ce qui suit. Ich lese es mal auf Deutsch. Nicht, dass ich es schon ergriffen habe oder schon vollkommen sei. Ich jage ihm aber nach, ob ich es wohl ergreifen könnte, weil ich von Christus Jesus ergriffen bin. Meine Brüder und Schwestern, ich schätze mich selbst nicht so ein, dass ich es ergriffen habe. Eins aber sage ich, ich vergesse, was dahinter ist und strecke mich aus nach dem, was da vorne ist und jage nach dem vorgesteckten Ziel, dem Siegespreis der himmlischen Berufung Gottes in Christus Jesus. Philippiens 3, versets 12 à 14. Ce n'est pas que j'ai déjà remporté le prix ou que j'ai déjà atteint la perfection, mais je cours pour tâcher de le saisir, puisque moi aussi j'ai été saisi par Jésus-Christ. Frère, je ne pense pas l'avoir saisi, mais je fais une chose, oubliant ce qui est en arrière et me portant vers ce qui est en avant, je cours vers le but pour remporter le prix de la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. Amen. Paulus sagte, Paul dit, läuft il court gen dem Ziel. Vers le but. Geht, il va, rennt, il court, läuft, il marche, jagt sogar il poursuit même. Nach dem vorgesteckten Ziel. Il poursuit le but qui est devant lui. Hat ein Ziel il a un but und läuft diesem Ziel entgegen. Et il court vers ce but. Es war ihm sehr wichtig. C'était très important pour Und wieso sagt uns die Bibel das hier? Et pourquoi est-ce que la Bible nous le dit Weil ici? das Leben Paulus ein klares Ziel hatte. Parce que la vie de Paul avait un but clair. Lebte nicht umsonst. Il ne vivait pas pour rien. Und darum der heutige Kapitel. Et c'est pour cela que nous considérons ce chapitre d'aujourd'hui. Das ist das zweite Kapitel unseres Themas. C'est le deuxième chapitre de notre thème. Nämlich ein klares Ziel. C'est-à-dire avoir un but clair. Wir haben in dieser Lektion gesagt, dass wir haben die Lektion in 5 Kapitel unterteilt. Nous avons disséqué la leçon en 5 chapitres. Das haben wir in der Einführung gesehen. Et ça, on l'avait déjà vu dans l'introduction. Es hieß Kapitel 1, Sterben und Leben, der Schock der Entsagung. Le chapitre 1, c'était Sterben und Leben, mourir et vivre, der Schock du renoncement. Genau. Und wir haben uns damit befasst, dass der Christ muss an dem eigenen Leben verzichten, um das Leben Gottes zu leben. Et nous avons vu que le chrétien doit renoncer à sa propre vie pour vivre la vie de Christ. Das ist, womit wir uns am vergangenen Wochen befasst haben. Et c'est ce que nous avons considéré la semaine passée. Das war das Thema, das ist der Kapitel, den wir letzte Woche hatten. Dans le chapitre que nous avons vu la semaine dernière. Und wir haben als zweites Kapitel ein klares Ziel. Et le deuxième chapitre est un but clair. Der dritte Kapitel ist Diener zu sein. Le troisième chapitre est être un serviteur. Das vierte Kapitel ist
nicht Buchhalter sein, sondern man muss in der Lage sein, Rechenschaft abzulegen. Et dans le 4e chapitre, il s'agit de rendre compte. Im 5. Kapitel Dans le 5e chapitre, hieß es, gehen entgegen dem Ziel, gehen bis zum Ende oder laufen dem Ziel entgegen, laufen bis zum Ende. c'est courir vers le but et courir jusqu'à la fin. Aber heute beschäftigen wir uns mit dem 2. Kapitel. Mais aujourd'hui, nous considérons le 2e chapitre. Die Notwendigkeit eines klaren Zieles. L'importance d'avoir un but clair. Die Bibel erzählt uns von dem Mann, von einem König, der viele Diener hatte. La Bible nous parle du roi qui avait plusieurs serviteurs. Er hat seine Diener einen Teil seines Reichtums anvertraut. Il a confié une partie de sa richesse à ses serviteurs. Er hat sie Taler anvertraut. Il leur a confié des talents. Es steht in der Bibel im Matthäus Evangelium Kapitel 25. C'est écrit dans la Bible, dans Matthieu chapitre 25. Und dann ist er fortgegangen. Ensuite, il s'en est allé. Als er zurückkehrte, Et lorsqu'il revint, hat er seine Diener zu sich gebetet il a appelé ses serviteurs à lui. und hat sie gebetet, Rechenschaft abzulegen. Il leur a demandé de rendre compte. Und die Bibel sagt das Folgende, Et la Bible dit ce qui suit. im Vers 15. Au verset 15. Einem gab er 5 Beutel Gold, einem anderen gab er 2 Beutel und dem dritten gab er einen Beutel, jeweils ihre Fähigkeiten entsprechen. Dann reiste er ab. Il donna 5 talents à l'un, 2 à l'autre et 1 au troisième, à chacun selon sa capacité, et il partit. Der Diener, der die 5 Beutel erhalten hatte, ging sofort ran, das Geld anzulegen und konnte es bald verdoppeln. Aussitôt, celui qui avait reçu les 5 talents s'en alla, les fit valoir, et il gagna 5 autres talents. Der Diener mit den 2 Beuteln machte sich ebenfalls sogleich an die Arbeit und verdoppelte das Geld. De même, celui qui avait reçu les 2 talents en gagna 2 autres. Der dritte jedoch, der den einen Beutel Golds bekommen hatte, grub einfach ein Loch in die Erde, versteckte das Geld seines Herrn, um es sicher zu bewahren. Celui qui n'en avait reçu qu'un alla faire un creux dans la terre et cacha l'argent de son maître. Was erkennen wir an dieser Stelle? Qu'est-ce que nous reconnaissons à Es ce passage? gibt einen Ratio. Il y a un ratio. Es gibt die Verdoppelung. Okay, il y a une multiplication. Der 5 Taler oder 5 Goldbeutel erhalten hatte, hat es verdoppelt. Er hat am Ende 10 Beutel gehabt. Celui qui avait 5 talents les a multipliés et à la fin, par 2, à la fin, il en avait 10. Der 2 hatte, hat das gleiche Ratio benutzt. Et celui qui avait 2 a utilisé le même coefficient. Warum? Pourquoi? Ist es ein Zufall? Est-ce un hasard? Wieso haben beide sich vergewissert, dass sie dieses Koeffizient, dieses Ratio haben? Pourquoi les deux se sont assurés qu'ils aient ce coefficient-là? Ich gehe davon aus, dass der Meister nach einem Mindestratio erwartet hat. Je suppose que le maître avait exigé un minimum, un quotient minimal. Der mit 5 Celui qui avait hat 5 alles gegeben, a tout donné mindestens das Doppelte zu haben. pour atteindre au minimum le double. Der 2 hatte, Celui qui en avait hat 2 alles gegeben, a tout donné mindestens zu verdoppeln. pour atteindre au minimum le double. Das gleiche Ratio. Le même coefficient. Es sieht nach einer Anweisung aus. Ça ressemble à une instruction. Weiter in Markus Kapitel 4 Et dans Marc au chapitre 4, gibt es das berühmte Gleichnis des Bauers, il y a la célèbre parabole du semeur die seine gute Satz ausgestreut hatte. et qui a semé sa bonne semence. Die Bibel erzählt uns von 4 Bödenarten, wo dieser Satz gefallen war. La Bible nous parle de 4 genres de sol sur lesquels ces semences tombaient. 3 waren keine fruchtbaren Böden. Et 3 de ces sols n'étaient pas fertiles. Aber der 4. Böden war fruchtbar. Mais le 4e sol était fertile. Und was sagt die Bibel Et que dit drüber? la Bible? Wir sind bei Markus Evangelium Kapitel 4, Nous sommes en évangile de Marc au chapitre 4, Vers 20. au verset 20. Der gute Boden aber meint schließlich die Menschen, die Gottes Botschaft hören und annehmen und reiche Frucht bringen. 30, 60, ja 100-mal so viel, wie gesät wurde. D'autres reçoivent la semence dans la bonne Vers terre. 20. Verset 20.
Ça Ok. continue. Ce sont ceux qui entendent la parole, la reçoivent et portent du fruit 30, 60 et 100 pour un. Auch da gibt es wieder ein Ratio. Et là encore, il y a un coefficient. 30, 30, 60 60 und 100. et 100. Das 100. Fach 100 multiplié par 100. oder das 30. Fach, Ou bien multiplié par das 30. 60. Fach. Ou bien multiplié par 60. Wieso gehe ich durch diese Bibelstellen, diese Bibelversen? Pourquoi est-ce que j'évoque ces différents passages Weil bibliques? viele Christen meinen, sie hätten ein Ziel, aber ohne Zahlen. Mais parce que plusieurs chrétiens pensent avoir un but, mais sans chiffres. Christen haben Probleme mit Zahlen. Les chrétiens ont des problèmes avec les chiffres. Wenn man von einem klaren Ziel spricht, Lorsqu'on parle d'un but clair, was zeichnet einen klaren Ziel aus? qu'est-ce qui caractérise un but clair? Das Ziel muss, oder dieses Ziel muss leicht sein, ausgesprochen zu werden. Ce but doit être facilement énonçable. Es muss eine Menge, es muss quantifizierbar sein. Il doit être quantifiable. Es muss einen Zeitraum geben, wo das Ziel ausgeführt werden muss. Il doit être limité dans le temps. Und es muss einen Preis geben, für den man zahlen muss, um das Ziel zu Et il erreichen. doit avoir un prix qu'on doit payer pour atteindre ce but. Es muss eine Methode geben, wie man umgeht, um das Ziel zu erreichen. Il doit avoir une méthode à appliquer pour atteindre ce but-là. Aber erstmal das Ziel. Mais premièrement, le but. Es muss quantifizierbar sein Il doit être quantifiable und es muss gefristet sein. et il doit être limité dans le temps. Quantifizierbar, Quantifiable, befristet limité dans le temps und sogar qualitativ prüfbar zu sein. et il doit être vérifiable au niveau de la qualité. Das sind drei wichtige Elemente. Donc ça, ce sont trois éléments importants. Wenn du ein Ziel hast, Lorsque tu as un but, um ein klares Ziel zu haben, pour avoir un but clair, du musst ein Ziel énoncieren, tu dois pouvoir énoncer ton but, du musst es quantifizieren können, tu dois pouvoir le quantifier, du musst es befristen können tu dois pouvoir le limiter dans le und du temps musst eine Qualitätsprüfung machen können. et tu dois pouvoir faire un examen de la qualité. Oder du musst finale. zumindest ein Ziel auch in der Qualität haben. Et tu dois du moins avoir aussi un but dans ce qui concerne la qualité. Aber es fängt mit der Enonzierung des Zieles an. Mais ça commence avec l'énonciation du but. Die Bibel sagt uns folgende im 1. Korintherbrief, Kapitel 12. La Bible nous dit ce qui suit dans 1 Corinthiens au chapitre 12. Die Bibel erzählt uns, dass wir Christen, wir haben Gaben von Gott bekommen. La Bible dit que nous, les chrétiens, avons reçu des dons de Dieu. Lass uns schnell in unserer Bibel vorlesen. Lisons rapidement. Dem einen gibt der Geist also die Fähigkeiten oder die Fähigkeit, guten Rat zu erteilen. Einem anderen verleiht er die Gabe besonderer Erkenntnis. Dem einen schenkt er einen besonders großen Glauben. Dem anderen die Gabe, Kranke zu heilen. Das alles bewirkt der eine Geist. En effet, à l'un est donné par l'Esprit une parole de sagesse, à un autre une parole de connaissance, selon le même esprit. À un autre, la foi par le même esprit, à un autre, le don de guérison par le même esprit. Im Vers 7 sagt er, jedem von uns wird eine geistliche Gabe zum Nutzen der ganzen Gemeinde gegeben. Au verset 7, il dit, or, à chacun la manifestation de l'Esprit est donnée pour l'utilité commune. Dem einen Menschen verleiht er Kräfte, dass er Wunder tun kann, an dem anderen die Fähigkeit zur Prophetie. À un autre, le don d'opérer des miracles, à un autre, la prophétie. Wieder ein anderer wird durch den Geist befähigt, zu unterscheiden, ob wirklich der Geist Gottes oder aber ein anderer Geist spricht. Und dem einen gibt er die Geist der Gabe, in anderen Sprachen zu sprechen, während er einen anderen befähigt, das Gesagte auszulegen. À un autre, le discernement des esprits, à un autre, la diversité des langues, à un autre, l'interprétation des langues. Im Vers 12 sagt die Bibel Folgendes. Au verset 12 dit la Bible ce qui suit. Der menschliche Körper hat viele Glieder und Organe, doch nur gemeinsam machen sie vielen Teile der einen Körper aus. Car comme le corps est un et a plusieurs membres,
Et comme tous les membres du corps, malgré leur nombre, ne forment qu'un seul corps, So ist ainsi, es auch bei Christus und seinem Leib. ainsi en est-il de Christ. Halleluja. Amen. Was besagt uns diese Stelle? Que nous dit ce passage? Die Fähigkeiten, die Gott gibt, sind unterschiedlich. Les capacités que Dieu donne sont différentes. Und was haben wir bei Matthäus 25 gelesen? Qu'avons-nous lu dans Matthieu 25? Diese Fähigkeiten sollen eingesetzt werden in unsere Ziele. Ces capacités doivent être utilisées dans nos buts pour atteindre les buts. Die Fähigkeiten sind nicht das Ziel, Les capacités ne sont pas le but. aber die Fähigkeiten sind wie diese Teile, die uns gegeben werden, um unsere Ziele zu Mais les vollbringen. capacités servent à utiliser, ces capacités sont utiles à atteindre ces buts-là. Diese Fähigkeiten sind wie die Teile, die uns gegeben werden. Ces capacités-là sont comme les talents qui nous sont donnés. Und wieso werden uns diese Fähigkeiten gegeben? Et pourquoi ces capacités nous sont données? Damit wir sie investieren in unsere Ziele. Afin que nous les investissions dans notre but. Das heißt, ich muss ein klares Ziel haben. Ça veut dire que je dois avoir un but clair. Und ich muss wissen, was gibt mir der Herr als Werkzeuge, um dieses Ziel zu vollbringen. Et je dois savoir que me donne le Seigneur comme instrument. Qu'est-ce que le Seigneur me donne comme instrument pour atteindre ce but-là? Du magst sagen, ich weiß gar nicht, welche Gaben ich habe. Tu pourrais dire, je ne sais pas quel don j'ai. Ich weiß gar nicht, was mir Gott gegeben hat. Je ne sais pas ce que Dieu m'a donné. Falsch. C'est faux. Falsch. C'est faux. Die Zeit ist eine Gabe Gottes. Le temps est un don de Dieu. Das Leben ist eine Gabe Gottes. La vie est un don de Dieu. Die Kraft ist eine Gabe Gottes. La force est un don de Dieu. Dein Wissen ist eine Gabe Gottes. Tes connaissances, c'est un don de Dieu. Alles, was du dir in der Schule angeeignet hast, sind Gaben Gottes. Tout ce que tu as acquis à l'école, c'est un don de Dieu. Das heißt, du musst dich eigentlich die Frage stellen, was habe ich? En fait, tu dois te poser la question, tu dois plutôt te poser la question de savoir qu'est-ce que je possède. Und alles, was du hast, musst du zum Füßen des Herrn bringen, Et tout ce que tu possèdes, tu dois les amener au pied du dein Seigneur Ziel zu vollbringen. pour accomplir ton but. Aber bevor du darauf kommst, Mais avant que tu n'y arrives, musst du dich mit dem Thema beschäftigen, ein klares Ziel zu haben. mais tu dois te définir un but clair. Du musst ein klares Ziel haben. Tu dois avoir un but clair. Du musst ein klares Ziel haben. Tu dois avoir un but clair. Menschen in der Welt haben klare Ziele. Les gens dans le monde ont des buts clairs. Man erzählt von Michael Jackson, als noch 17 oder 18 war. On parle de Michael Jackson lorsqu'il avait encore 17 ou 18 ans. Hatte Folgendes, hatte gesagt, ich werde der beste Tänzer, der die Welt jemals gesehen hat. Il avait décidé d'être le meilleur danseur que le monde n'a jamais connu. Hatte dieses Ziel festgelegt. Il s'était fixé cet objectif. Konnte singen. Il pouvait chanter. Konnte gut singen. Il pouvait bien chanter. Hatte Menschen, die für ihn Lieder schreiben konnten. Il y avait des gens qui pouvaient écrire des chants pour lui. Aber wusste, ist nicht der beste Sänger. Mais il savait qu'il n'était pas le meilleur chanteur. Wusste, ist nicht der beste Songschreiber. Il savait qu'il n'était pas le meilleur écrivain de chants. Konnte tanzen. Il pouvait danser. Aber wusste, war nicht der beste Tänzer. Mais il savait qu'il n'était pas le meilleur danseur. Der beste Popsänger der Welt zu sein, wollte eine Kombination von diesen drei zusammenbringen. Pour être le meilleur chanteur de la pop musique, il voulait avoir une combinaison de ces trois choses. Wollte die besten Songs haben, die singen kann. Il voulait avoir les meilleurs chants qu'il peut chanter. Wollte eine sehr gute Stimme haben. Il voulait avoir une très belle voix. Und wollte der beste Tänzer sein, damit seine Tanzfähigkeiten ihn über die anderen hervorbringen. Et il voulait être le meilleur danseur afin que ses talents dans la danse le hausse au-dessus des autres. Und hat einen seinen Manager gebetet, die Liste der besten Sänger zu finden, die die Welt jemals bis zu seiner Zeit gesehen hatte. Il a demandé à son manager de lui trouver un de ses managers de lui faire la liste des meilleurs chanteurs que le monde a jamais, des meilleurs danseurs que le monde avait connus jusqu'à son époque. Und was hat gemacht? Et qu'est-ce qu'il a fait? Hat die Videos gesammelt, so viele Videos wie konnte über diese Tänzer. Il a rassemblé le maximum de vidéos qu'il pouvait avoir de ces danseurs-là. Es gab auf der Liste Menschen, die sehr gut waren in Ballett. Il y avait des gens sur la liste qui étaient très bons en ce qui concerne dans les ballets, qui pouvaient bien faire les ballets.
Und es gab gute Tänzer für Pop, für Rock und so weiter. Il y avait des bons danseurs de rock, de pop, et ainsi de suite. Was hat er gemacht? Qu'est-ce qu'il a fait? Er hat alle ihre Moves gelernt. Il a pris tous le moves, la perfection. Er hat hart gearbeitet. Il a travaillé Und dur. er hat das Beste aus verschiedenen Quellen gelernt. Und er hat sich damit einen Namen gemacht. Il a retiré le meilleur de différentes sources et il les a compilés, il en a fait le meilleur. Il a produit le meilleur de tout cela. Warum? Pourquoi? Er hat ein klares Ziel. Il avait un but clair. Noch im Gymnasium Et encore au lycée, also John Kennedy hatte in seiner Zeit ein Gymnasium besucht. John Kennedy a rendu visite dans un lycée Ich à weiß son nicht, ob es époque. ein Gymnasium oder ein College war. Je ne sais pas si c'était Oder un eine lycée, Hochschule. un lycée ou une école supérieure. Fakt ist, Le fait est que man hat ihn viele jungen Menschen gebracht, damit er sie motivieren kann. on lui a ramené plusieurs jeunes hommes afin qu'il les motive. Und einer dieser jungen Männer war so stark beeindruckt von dem, was er bei Kennedy gesehen hat, dass er seiner Freundin gesagt hat, eines Tages werde ich Präsident der Vereinigten Staaten Amerikas werden. Et un de ces jeunes hommes était tellement impressionné par ce qu'il voyait de John Kennedy qu'il a dit un jour je serai aussi président des Das hat er États-Unis. seiner Freundin gesagt. Et là il a dit à ses amis Um sie bezeugen, et il témoigne weil der Mann ist am Ende Präsident der Vereinigten Staaten geworden. parce qu'à la fin le monsieur est devenu président des États-Unis. Das ist Bill Clinton. Ça c'est Bill Clinton. Und es gibt sogar, das kannst du finden, ist nicht schwer zu finden. Ce n'est pas difficile à retrouver. Paulus Paul hatte ein klares Ziel. avait un but clair. Paulus Paul wusste, wofür er lebte. savait pourquoi il vivait. Paulus Paul ist nicht einfach nicht rumspaziert. Er hat nicht einfach das getan, was er gesehen hat, wie viele Christen sagen. il ne faisait pas juste ce qu'il voyait, comme il ne se baladait pas juste dans sa Weil vie. die Mehrheit der Christen, Parce que la majorité des chrétiens, sie gucken rum und wenn sie irgendwas sehen, dann tun sie einfach. Und wenn sie nichts sehen, tun sie nichts. ils regardent autour de ce qu'ils voyaient, font, et s'ils ne voient rien, ils ne font rien. Sie haben kein klares Ziel vor den Ils Augen. n'ont pas un but clair devant les yeux. In seinem Buch Die wahre Jüngerschaft Dans son livre, Le vrai discipolat, der Autor William MacDonald erzählt die Geschichte eines jungen Kommunisten. l'auteur William MacDonald raconte l'histoire d'un jeune communiste. Es ist ein Brief, das er seine Verlobte geschickt hatte. C'est une lettre qu'il avait écrite à sa fiancée. Ich möchte ein paar Stellen aus diesem Brief lesen. J'aimerais lire quelques passages de Der junge Mann sagte, cette lettre. Le jeune homme dit, wir Kommunisten haben einen sehr hohen Prozentsatz an Opfer. nous communistes connaissons un pourcentage de pertes très élevé. Wir sind diejenigen, die erschossen, gehängt, gelyncht, tariert, mit Feder bedeckt, eingesperrt, verleumdet, verspottet, von ihrer Arbeit entlassen werden und deren Leben auf 1000 Arten unmöglich gemacht wird. Nous sommes ceux qui sont fusillés, pendus, lynchés, passés au goudron, couverts de plumes, emprisonnés, calomniés, ridiculisés, destitués de leur emploi et à qui l'on rend la vie impossible de mille manières. Er sagt, Il dit, sie sagen, wir sind Fanatiker. Wir haben recht, wir sind. ils disent que nous sommes fanatiques. Sie haben recht. Ils ont raison, nous le sommes. Unser Leben wird von einer einzigen großen Vision dominiert. Nos vies sont dominées par une seule grande vision. Notre vie est dominée par une seule et grande vision. Der Triumph des Weltkommunismus. Le triomphe du communisme mondial. Ist es erstaunlich, Est-ce surprenant dass die Welt später in zwei Teile getrennt wurde und ein Teil war das Kommunismus oder die kommunistische Welt? que le monde fut à un moment divisé en deux et qu'une partie de ce monde fut le monde communiste? Er sagte noch, Il dit encore, nur eine Sache ist mir im Leben wichtig. une seule chose mais importante dans la vie, Es ist alles gleichzeitig. c'est tout à la fois. Mein Leben, Ma vie, mein Job, Mon travail, meine Religion, ma religion, mein Hobby, mon hobby, meine Geliebte, ma fiancée, mon amant, meine Frau, ma femme, mein Essen, ma nourriture, mein Getränk. ma boisson. Er hatte ein Ziel, das sein gesamtes Leben dominiert hat. Il avait un but qui dominait sa vie entière.
Professor Zacharias Tanefum sagt in seinem Buch, Le professeur Zacharie Tanefum dit dans son livre, wie kann man erfolgreich sein im christlichen Wandel? comment peut-on avoir du Comment succès, réussir dans la vie chrétienne? comment réussir dans la vie chrétienne? Er sagt in diesem Buch, Ah, so, le professeur Zacharie dit dans le livre comment réussir dans la vie chrétienne, er sagt, ein Leben ohne Ziel ist wie ein Fußballfeld ohne Tore. il dit qu'une vie sans but est comme un terrain de football sans goal. Menschen schießen links, rechts und so weiter, ohne klare Ziel, ohne klare Richtung. Les gens tirent le ballon de gauche à droite sans avoir un but précis. Es ist ein Chaos. C'est un chaos. Und so sieht aus im Leben von vielen Christen. Et c'est à cela que ressemble la vie de Sie plusieurs haben kein chrétiens. klares Ziel. Ils n'ont pas de but clair. Und Gott hat Schwierigkeiten, sie in seinem großen Bild zu orientieren. Et Dieu a les difficultés de les orienter dans son grand plan. Wir Christen müssen ein klares Ziel haben, Nous, chrétiens, devrions avoir un but clair den wir verfolgen. que nous poursuivons. Paulus hatte gesagt, Paul a dit, Gott hat ihm Apostel der Nichtjuden gemacht. Dieu a fait de lui l'apôtre des païens. Und er hat sich verpflichtet, dass in seiner Generation alle Nichtjuden das Evangelium, die Freudbotschaft des Evangeliums bekommen. Et il s'est imposé que dans sa génération, tous les non-juifs recevraient l'évangile. Das war das Ziel seines Lebens. C'était le but de sa vie. Er sagte, Il dit, in meiner Generation dans ma génération, muss das Evangelium Jesus Christus an alle Lebewesen gepredigt werden, an allen Menschen gepredigt werden. l'évangile doit être prêché à tous les êtres humains. Es ist keine Überraschung, Ce n'est pas, dass auch nachdem man ihn mehrmals gesteinigt hat, dass er weitergemacht hat. ce n'est pas une surprise qu'après qu'on l'ait lapidé plusieurs fois, qu'il ait continué. Er hat nicht aufgegeben. Il n'a pas abandonné. Er hat nicht aufgegeben. Il n'a pas abandonné. Wenn du kein klares Ziel hast, Si tu n'as pas de but clair, wirst du aufhören. tu Du wirst abandonneras. aufgeben. Tu abandonneras. Sobald du mit irgendwelchen Hindernissen konfrontiert sein wirst, Dès que tu seras confronté à quelques du wirst aufgeben tu abandonneras. vor der Verfolgung. Devant la Du persécution, wirst aufgeben, tu abandonneras. wenn schwierige Zeiten kommen, Lorsque les moments difficiles arriveront, weil du kein klares Ziel parce hast. que tu n'as pas de but clair. Weil du kein klares Ziel hast. Parce que tu n'as pas de but clair. Weil du kein verzehrendes Ziel hast. Parce que tu n'as pas de but consommateur. Und Bruder Sack hat noch gesagt, Et le frère Zach a encore dit, dein Ziel muss so groß sein, dass dein gesamtes Leben reinfließen kann. ton but doit être si grand que ta vie entière y coulera. Dein Ziel muss größer sein als dein gesamtes Leben. Et ton but doit être plus grand que ta vie entière. Weil du ein Gott bist, spricht der Herr. Weil du ein Gott bist, so wie der Herr gesagt hat. Parce que tu es un Dieu, comme le Seigneur l'a dit. Der Herr sagt, Le Seigneur dit, du bist ein Gott. tu es un Dieu. Als Kind Gottes, En tant qu'enfant du de bist Dieu, ein kleiner Gott. tu es un petit Dieu. Und dein Ziel muss groß sein. Es muss das Ziel eines Gottes gleich ahnen. Parce que ton but doit ressembler au but d'un Dieu. Dein Ziel sollte so groß sein, Ton but doit être si grand dass du es nicht vollbringen willst, es sei denn, Gott angreift. que tu ne puisses l'accomplir à moins que Dieu n'y en agisse. Dein Ziel muss so groß sein, Ton but doit être si dass grand Gott muss eingreifen, damit du dein Ziel vollbringst. que Dieu soit obligé d'agir afin que tu puisses l'atteindre. Und deswegen hat Jesus zu seinen Jüngern gesagt, Et c'est pour ça que Jésus a dit à ses disciples, ihr werdet sogar größere Werke vollbringen, als was ich getan habe. vous réaliserez des choses plus grandes que celles que j'ai réalisées. Der Christ Le chrétien muss ein klares Ziel haben. doit avoir un but clair. Sein Ziel Son but muss quantifizierbar sein. doit être quantifiable. Sein Ziel Son but muss in der Zeit befristet sein. doit être limité dans le temps. Paulus wusste, Paul savait dass sein Leben begrenzt war. que sa vie était limitée. Er wusste, Il savait er wird nicht ewig auf der Erde leben. qu'il ne vivra pas éternellement sur la terre. Deswegen sagt er, ich laufe dem Ziel entgegen. C'est pour ça qu'il disait, je cours vers le but. Die Menschen, die keine Frist haben für ihre Ziele, leben, als ob sie ewig auf der Erde leben. Les gens qui n'ont pas de but limité dans le temps, pour leur but, ils vivent comme si ils seront éternels sur la terre. Es ist furchtbar. C'est horrible. Ich hatte ein Gespräch vor nicht langer Zeit. J'ai eu un entretien il y a quelque temps. Und die Person sagte mir, La personne m'a dit, ist es nicht fleischlich, ist es nicht unchrist, ein Ziel festzulegen, zum Beispiel im Bereich des Heils der Menschen?
Est-ce que ce n'est pas charnel de fixer un but en ce qui concerne le salut des hommes? Es ist furchtbar. C'est horrible. Jedes Mal, wenn Jesus über die Hirte spricht, quantifiziert die Herde. Chaque fois que Jésus parlait des bergers, il quantifiait le troupeau. Oh, wenn ein Hirte 100 Schafe hat und ein Schaf geht verloren. Lorsqu'un berger a 100 brebis et qu'une brebis s'égare, Jesus hat so viel von Zahlen gesprochen. Jésus a tellement parlé de Er hat so chiffres. viel von Zahlen Il a gesprochen. tellement parlé en chiffres. Nicht nur in dieser Gleichnis, das wir gesehen haben. Pas seulement dans ces paraboles que nous avons vues. Es gibt ein gesamtes Buch in der Bibel, das sich mit Zahlen befasst. Il y a un livre entier dans la Bible qui parle seulement de chiffres. Ein gesamtes Buch in der Bibel. Un livre entier dans la Bible. Einer der Bücher Mose. Un des livres de Moïse. Nombre. Nur Zahlen, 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 Zahlen. Les chiffres, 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 Gott ist chiffres. ein Gott der Zahlen. Dieu est un Dieu de chiffres. Und ohne Zahlen Et sans les chiffres, wirst du nicht in der Lage sein, zu greifen, Tu ne pourras dein pas- Ziel zu greifen. tu ne pourras pas saisir, ton but ne sera pas palpable. Wie kannst du planen ohne Zahlen? Comment peux-tu planifier sans Das chiffres? ist unmöglich. C'est impossible. Wir lesen, wenn wir die Bibel, wir verstehen, wenn wir die Bibel lesen, dass Jesus ein Planer war. Nous comprenons lorsque nous lisons la Bible que Jésus est un planificateur. Plante, wie lange in einer Stadt verbringen wird. Il planifiait combien de temps il passerait dans une ville. Manchmal, nachdem die Zeit war, Quelquefois, après que le temps fut passé, Menschen fut meinten, arrivé, Herr, es gibt noch Möglichkeiten hier. Und er sagte, nein, gehen wir dort. Ich muss dort jetzt. Ich muss auch dort predigen. et les gens disaient que, oh Seigneur, encore des possibilités ici. Ils disaient, non, maintenant nous allons ailleurs parce que là-bas aussi, je dois aussi prêcher là-bas. Oder man wollte, dass er schneller nach Jerusalem geht. Und er sagte, es ist noch nicht so weit. Ich habe hier noch zu tun. Ou bien on voulait qu'il aille plus vite à Jérusalem. Il disait, non, non, j'ai encore à faire ici. Mon temps n'est pas encore arrivé. Das Ziel muss klar sein. Le but doit être clair. Es muss quantifizierbar sein. Il doit être quantifiable. Nehemia Néhémie hatte als Ziel die Wiederbau der Stadtmauer Jerusalems. avait comme but la reconstruction du mur de Jérusalem. Und diese Mauer wurde in verschiedene Segmente verteilt. Et ce mur fut divisé, a été segmenté en différentes parties. Und die Bibel erzählt uns La Bible nous raconte im Kapitel 3, Vers 1 bis 32, au chapitre 3 du verset, des versets 1 à 32, die Bibel erzählt uns, wie die Arbeit verteilt wurde unter verschiedenen Mitarbeitern. et la Bible nous dit comment le travail était réparti Unter dem Volk. Es wurden geteilt, die Dans le Arbeit wurde peuple. geteilt. dans le peuple vu divisé, chacun reçut une partie du travail à faire. Eine Portion, die man prüfen konnte. Es war begrenzt. Une portion qu'on pouvait vérifier, c'était des portions Limitées. réduites, limitées. Wenn du unfassbare Ziele hast, willst du diese Ziele erfüllen, nämlich nichts. Donc si tu n'as pas de buts qui sont palpables, tu n'accompliras rien. Sogar in der Welt, Même dans le monde, in der Ausbildung, dans la formation, haben Menschen festgestellt oder festgelegt, ohne Ziele, die quantifizierbar sind, kann man das Beste aus Kindern nicht holen. les gens ont défini que sans but quantifiable, on ne peut pas tirer le meilleur des enfants, des étudiants. Ohne quantifizierbare Ziele kann man das Beste aus Schüler, Studenten, sogar Arbeiter nicht nehmen. Donc sans but quantifiable, on ne peut pas tirer le meilleur des enfants, des étudiants, même des travailleurs. In den meisten Firmen heutzutage, Dans la plupart des entreprises aujourd'hui, sei es im Bereich der Industrie, que ce soit au niveau Pläne industriel, werden festgelegt. les plans sont définis. Wir wollen 1 Million Autos dieses Jahr produzieren zum Nous Beispiel. voulons produire par exemple 1 million de voitures cette année. Dafür brauchen wir so viele Mitarbeiter, Et pour cela, nous avons besoin de tel nombre die so d'employés viele Stunden täglich arbeiten qui vont werden. travailler quotidiennement un tel nombre d'heures. Die erfolgreiche Firmen sind Firmen, die planen. Les films qui ont du succès sont des films qui planifient. Erfolgreiche Menschen sind Menschen, die planen. Les gens qui ont du succès sont des gens qui planifient. So wichtig sind die Zahlen, dass sogar in der Werbung man versucht, alles an Preis zu geben. Donc, ces chiffres sont tellement importants que même dans la publicité, on essaie de donner des chiffres. Menschen haben, das haben wir am vergangenen Woche erzählt, Menschen haben sogar versucht, an Preis
für das Leben eines Menschen festzulegen. Et ça, là, on me dit la semaine passée, les gens ont essayé de fixer un prix sur la vie des gens, Spekulanten, des spéculants, Spekulateure. des spéculateurs, merci. Sie versuchen alles einen Preis zu geben. Ils essaient de donner un prix à toute chose, Ein Wert, une valeur, etwas, was man zählen kann. quelque chose qu'on peut compter. Sie geben einen Wert, Grundstück, einen Wert für sogar die Zeit, die du im Internet verbringst, wird bewertet. Même le temps que tu passes sur Internet est évalué. Alles wird bewertet. Tout est évalué. Man versucht, alles in Zahlen umzuwandeln. On essaie de convertir tout en chiffres. Und diese Zahlen werden analysiert, Et ces chiffres sont analysés Schlussfolgerungen zu machen. pour tirer des conclusions. Warum? Pourquoi? Wieso sind Menschen verrückt nach Zahlen geworden? Pourquoi est-ce que les hommes sont devenus fous d'après les chiffres? Es ist ein Gesetz. C'est une loi. Die Zahlen lügen nicht. Les chiffres ne mentent pas. Es ist ein Gesetz. C'est une loi. Die Zahlen sind wahrhaftig. Les chiffres sont vrais. Es ist eine göttliche Methode. C'est une méthode divine. Deswegen gibt es so viele Zahlen in der Bibel. C'est pour ça qu'il y a tellement de chiffres dans la Aber die Bible. Christen Mais les chrétiens wollen kein quantifizierbares Ziel ne veulent haben. pas avoir des buts quantifiables. Wenn du Missionar bist in einer Stadt, Si tu es missionnaire dans une ville, eine Stadt, die 100.000 Einwohner hast, une ville qui a 100 000 habitants, wenn du wirklich meinst, du möchtest, dass diese Stadt gerettet wird, mais si tu veux véritablement que cette ville soit sauvée, du musst zu Gott gehen tu dois aller vers und Dieu sagen, Herr, welche Portion, für wie viele Menschen muss ich arbeiten in dieser Stadt, damit sie gerettet werden? et tu dois aller vers Dieu et demander Dieu pour combien d'âmes je dois travailler dans cette ville afin qu'elle soit sauvée. Vielleicht kann dir der Herr sagen, das Hundertste. Peut-être le Seigneur peut te dire le centième. Es heißt, Ça veut dire, du sagst, okay, Herr, ich werde mein Leben lang daran arbeiten, dass von diesen 100.000 Einwohnern, dass 1.000 zu Jesus kommen und als Christ werden. et tu dis Seigneur, je vais travailler, je vais donner ma vie afin que 1000 personnes de ces 100 000 soient sauvées. Paulus sagte, dass er hart gearbeitet hat. Paul dit qu'il travaillait dur. qu'il Er a sagte, travaillé er hat sehr hart dur. gearbeitet. Il a dit qu'il a travaillé dur. Im 1. Korinther Kapitel 15, Vers 10. Dans 1 Corinthiens, chapitre 10. dans 1 Corinthiens 15, Er sagte, il dit, er hat am härtesten gearbeitet. il a travaillé plus dur que toute autre personne. Im Kolosser 1, 29. Dans Colossiens 1, 29, Er sagte, il dit, ich arbeite hart, je travaille ich dur, kämpfe. je lutte. Er arbeitete extrem hart. Il travaille extrêmement dur. Warum? Pourquoi? Er hatte ein Ziel vor den Augen, Il avait un but devant den les er yeux vollbringen wollte. qu'il voulait accomplir. Ohne festgelegte Ziele wird das Beste aus sich nicht rauskommen. Sans but clair, tu ne pourras pas tirer le meilleur de toi-même. Es heißt heutzutage, um ein bestimmtes Diplom zu haben, brauchst du eine bestimmte Anzahl von Kreditpunkte. Aujourd'hui, de nos jours, pour avoir un diplôme particulier, tu as un certain nombre de crédits que tu dois valider. Menschen mit Bachelor müssen 180 bis 210 Kreditpunkte haben. Les gens avec le bachelor doivent valider 180 à 210 crédits. À 200 crédits. Warum? Pourquoi? Jedes Fach bringt eine Anzahl von Kreditpunkten und so weiter. Chaque matière a un certain nombre de crédits, ainsi de suite. Würden Studenten einfach lernen oder studieren, ohne festgelegte Ziele zu erreichen, hätten sie nicht so hart gearbeitet, wie Studenten hart arbeiten. Würden sie nicht so hart arbeiten. Si les étudiants devaient juste travailler sans avoir un but, un nombre particulier de crédits à atteindre, ils ne travaillaient pas dur comme ils le. Du brauchst ein Ziel. Tu as besoin d'un but. Als Christ, En tant que chrétien, wie du Ziele hast in der Welt. comme tu as des buts dans le monde. Viele Menschen, ein Mädchen hat mir gestern gesagt, ihr Ziel ist erfolgreich im Studium zu sein. Une fille m'a dit hier que son but est d'avoir du succès dans ses études. Manche haben das Ziel, einen Nobelpreis zu bekommen. Certains ont des buts de gagner des prix Nobel. Andere haben Ziele, vielleicht der Hunger in die Welt zu beseitigen. Et les gens, d'autres ont peut-être des buts d'annihiler la famine dans le monde. Und so weiter und so weiter. Ainsi de suite, ainsi de Wir suite. Christen Nous, chrétiens, müssen Ziele haben in der Aufbau des Reich Gottes. nous devons avoir les buts dans la construction du royaume de Dieu. Was ist dein Beitrag beim Aufbau des Reich Gottes? Quelle est ta contribution dans la construction du royaume de Dieu? Ist es groß genug?
Est-ce suffisamment grand? Ist es befristet? Est-il limité? Ist es quantifizierbar? Est-il quantifiable? Ist es in der Qualität prüfbar? Est-ce qu'il est vérifiable en ce qui concerne la qualité? Es muss unbedingt sein. C'est une obligation. C'est un impératif. Mehr darüber zu erfahren, Pour apprendre plus de cela, empfehlen wir die 2 Bücher, die wir eben genannt haben. nous te conseillons les 2 livres dont nous avons parlé. Die wahre Jüngerschaft. Le vrai discipulat. Wir empfehlen aber auch, wie kann man im christlichen Wandel erfolgreich sein, von Professor Zacharias Tanifum. Nous te conseillons aussi comment réussir dans la vie chrétienne du professeur Zacharias Tanifum. Wir haben gesagt, in dieser Serie haben wir 4 Bücher, die wir empfehlen. Nous avons dit que dans cette série, nous avons 4 livres que nous conseillons. Die anderen werden wir am kommende Woche auch geben. Les autres livres, nous les donnerons la semaine prochaine. Vielleicht kannst du auch schon mal dir eine Kopie des Buches Finishing Strong von Steve Farrar besorgen. Peut-être tu peux t'acheter une copie du livre Finishing Strong de Steve Farrar. Es handelt auch von diesem gleichen Thema. Il parle aussi de ce thème-là. Preis den Herrn. Gloire à Wir Dieu. werden für heute hier aufhören. Nous arrêterons ici pour aujourd'hui. Und mal, Nous continuons la semaine prochaine. ich habe nicht den Eindruck, dass ich alles besprochen habe, was diesen 2. Kapitel angeht. Je n'ai pas l'impression que j'ai parlé de tout ce qui concerne ce 2e chapitre. Ich glaube nicht, dass ich nächste Woche direkt zum 3. Kapitel kehre. Ich möchte erst mal diesen 2. Kapitel noch ein bisschen tiefer besprechen. Je ne pense pas que la semaine prochaine, j'irai directement au 3e chapitre. Je pourrais encore insister sur le 2e chapitre. Und dann die übernächste Woche gehen wir zum 3. Kapitel. Et la semaine prochaine, nous irons au 3e chapitre. Fazit ist, En résumé, du als Christ brauchst ein Ziel. toi en tant que chrétien, tu as besoin d'un Du but. brauchst ein klares Ziel. Tu as besoin d'un but clair. Es muss befristet sein, Il doit être limité es dans le muss temps. quantifizierbar Il sein doit être und quantifiable. du musst dein Ziel auf Qualität prüfen können. Et tu dois pouvoir examiner ton but en ce qui concerne la qualité. Fang an, sich damit zu beschäftigen. Commence à te faire des idées par rapport à Die cela. Bibel sagt uns, der von Gott unterweisen sein möchte, wird von Gott unterwiesen. La Bible nous dit que celui qui veut être instruit par Dieu sera instruit par Dieu. Es steht im Psalm Kapitel 32, Vers 8. C'est écrit dans le psaume 32, verset Wenn 8. du wissen möchtest, was Gott von dir arbeitet, Gott wird dir das offenbaren. Si tu veux savoir ce que Dieu attend de toi, Dieu te le révélera. Für mich als junger Christ Pour moi, en tant que hatte ich disciple de Christ, gebetet, dass Gott mir den Ziel meines Lebens zeigt. j'ai prié afin que Dieu me montre le but de ma vie Und en tant que danach, jeune chrétien. und danach habe Et ich après? ich habe mir Ziele festgelegt, Ensuite, je me suis fixé des objectifs die ich verfolgt habe. que j'ai poursuivis In Christus. en Christ. Es heißt, Ça veut dire, du betest für deine Berufung tu pries pour ton appel und du setzt dich Ziele fest, so wie du im Studium oder im Berufsleben machst. Du legst auch Ziele fest et tu te fixes aussi des objectifs, des buts comme tu le fais dans tes études, unter die Leitung des Heiligen Geistes. sous la direction du Saint-Esprit. Warte nicht und kreuzt dir die Hände und meinst, oh, ich warte, dass Gott mir meine Berufung zeigt. Du musst die Ziele festlegen, so wie in anderen Bereichen deines Lebens. Donc- Aber du machst das mit der Hilfe des Heiligen Geistes. N'attends pas juste en croisant les bras, et tu dois te fixer des buts comme tu le fais dans d'autres domaines de ta vie. Mais tu dois le faire sous la direction du Saint-Esprit. Und während du dabei bist, Gott zu dienen, Gott wird Klarheit bringen. Et pendant que tu seras en train de servir Dieu, il t'apportera de la clarté. Er wird Klarheit bringen. Il t'apportera de la clarté, de la clarté, de la clarté. Schön, dass du dabei warst. Merci d'avoir été là. Bis zum nächsten Dienstag À mardi prochain für eine weitere Ausgabe unserer Sendung, pour une prochaine émission, die Bibel in 30 Minuten. la Bible en 30 minutes. Sei gesegnet. Sois béni. Tschüss. Au revoir. We love